大家好啊！我終於忍唔住自己要爆翻盒卡啦。出咗2025 Galaxy 同埋2025 Hyperspace 之後，我自己都未試過完完整整咁爆一盒卡。咁我今日就決定爆一盒2025 Hyperspace，祝我好運。好，首先睇下張 White Vision 先，都冇乜期望㗎啦呢張嘢。Tatooine 就係沙漠上一幅。好，擺埋邊，希望中張靚啲嘅 sketch 啦。我哋上次團拆就中咗張 Boba Fett 飛船，希望今次有彩色嘅 sketch。好，呢度8包，嚟啦，第一包。又係反轉，第一張就係限號啦，我哋反轉嚟睇啦。好，Naboo Royal Cruiser Organa Han Solo 飛船，跟住 Assassin Droid 又係 Lothal 怪獸。Mandalore 學生，跟住sketch 又係第一包係 sketch，點解嗰個鋪排咁似上次 brick 嘅？好似都好 detail 喎。唔緊要，我哋睇咗最尾張限號先。Bo-Katan Short Print 限號，你 sketch 都係最尾先睇啦。睇埋第二包，我想中張 Anakin 嘅限號。好，第二包 Chrysanthemum Qui-Gon Saboba Koska Reeves Bo-Katan 飛船 Kanan Jarrus 後生 Han Solo。應該係 refractor 嚟嘅啫，係啦 refractor 同埋 Galactic Era 嘅 insert。第三包
Quad Fans Jabba Pelimoto Salacious Vikram Luke Landspeeder C3PO 跟住 Seven Sister Officer 尾二嗰張都係 Officer， 最尾一張係限號嚟嘅，反轉咗，睇下咩嚟嘅先。咦？我以為見到 Count Dooku， 以為係 Count Dooku， 原來係呢個係 Padme 嘅手下。但係呢張係 Planetary Variation 嚟嘅，你見唔係寫呢個角色個名嚟嘅，係寫嗰個星球，所以全部都係限99嘅。你見呢度係限99，所有 Planetary Variation 都係限99。好，擺埋喺度。第4包，暫時出咗一張 Insert 限號，一張 SP 限號，都 OK， 雖然唔啱角色。Organa 表哥 Royal Guard Ursa Wren Gamorrean Guard Jar Jar Rey Watto Sabine， 後面係咩呢？ R5D4 嘅 Refractor， 再後面Nebula 出咗啦，都唔啱人喎，3張都唔啱人點算？仲有2張限號未出。又係 Organa Grand Inquisitor R5D4， 因為依套2025 Hyperspace Base Set 得100張，一盒就已經有80張卡啦，所以好多會有重複嘅 base 卡。Cad Bane， 一個 Cantina Bar 嘅樂手 Max Rebo R2D2， 跟住 Jawa 嘅 Sandcrawler。好，有張藍色限150，唔該畀我啱一次人得唔得？限150，起碼係我 PC 嘅 Obi-Wan。OK， 後面呢？又有多一張 short print 喎，Obi-Wan short print， 唔係 Obi-Wan insert。好，呢張我收貨。Laser Refractor， 跟住呢張係 Clone Wars 裏面嘅 Obi-Wan。好，應該
仲有一張限號嚇，希望係 Anakin 或者 Darth Vader。好，又有一張 Obi-Wan， 呢一個係 Books of Boba Fett 裏面嗰啲角色應該係Organa親戚，捉 Leia 嗰個 Ghost Crew 嘅 Darth Vader 嘅 TIE Fighter。Coronet， 好，又有一張限號，黃色限50，低限50，咩角色？哦，呢一張又係 insert 嚟嘅，一盒有3張 insert 喎。限50，但係都唔係我想要嘅嘢。呢張係 Galactic Era Mandalore， 最後2包應該就出晒所有限號啦。Darth Maul、Luke、Rancor、Armorer、Bo-Katan， 呢個係嗰個總督，應該係 Ahsoka 裏面。Kira、飛船，最尾係 Lord Roof， 最尾一包。Mando， 有一張 Anakin， 但係 base 卡。Huyang、Ezra、Stormtrooper、Lola、Bail Organa、Mando base 卡，跟住 Grand Inquisitor 嘅 Refractor， 同埋 Alderaan 嘅 Galactic Era。好，係時候睇下最重要嘅係咩呢？Huyang 嘅 sketch， 依盒大家覺得點啊？收唔收貨啊？呢2張我都 OK 嘅，其他依4張全部都係啲雜乜角色，開唔開多盒？開唔開多盒？